Мӕсгуытӕ, кувӕндӕттӕ, фидартӕ, сӕ арӕзтӕмӕ архитектурӕ дисы фтауынц ӕмӕ рагӕй фӕстӕмӕ сӕхимӕ лвасынц ахуыргӕндты, туристты ӕмӕ журналистты дӕр. Хъыгагӕн, ацы арӕзтӕдтыл бирӕ ӕрмӕг нӕ баззад. Цы информаци ма ис, уыдонӕй бӕрӕгӕй зӕгъӕн ис сӕ архитектурӕйы тыххӕй, сӕ сырӕзты нысаны тыххӕй дӕр. Нӕ фыдӕлтӕ хъӕзныг культурон хӕзнатӕ кӕй сфӕлдыстой, уый бӕрӕг у, абоны бонмӕ нӕм цы цыртдзӕвӕнтӕ ӕрхӕццӕ ис, уыдонӕй. Изӕрхос нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ эфиры нӕ телепроект цы сусӕг кӕнынц. Абон нӕ телепроекты фӕлгӕтты бабӕрӕг кодтам Тбилисы фидар. Ацы арӕзтад хонынц Тбилисы фидар, фӕлӕ историон ӕрмӕджыты фыст ис куыд Уанаты фидар. Ахуыргӕндтӕ не сбӕрӕг кодтой, кӕцы ацы арӕзт ӕрцыд. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ амад уыд ӕхсӕрдӕсӕм-ӕвддӕсӕм ӕнусты. Домениса фидӕр тынг цымыдисон фидӕр у. Уотӕ зонадон ӕрмӕгӕй куд сӕ бӕрӕг, афтӕмӕй Арагуи Ирыстонтӕ зӕгъгӕ, рацыдысты Дменисы фидарӕй. Сӕ фыдӕлты фидар уыди, зӕгъгӕ, фыццаг сӕвдысты уымӕ, стӕй бӕрӕгмӕ ӕбӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ Арагуи коммӕ ацыдысты ӕмӕ уым ӕрбынат кодтой, уым ӕлдариуӕг кӕнын байдыдтой. Фӕлӕ, зӕгъгӕ, уыдон дам уыдысты Сидӕмон темӕ, дам, Уанаты фидар дӕр хонынц Дменисы фидар, дам, уыди сӕ къухы. Хен ашы фидар чи уый фӕдыл дӕр бирӕ ӕрмӕг ницы баззадис, ӕрмӕстдӕр ма дзы бӕрӕг хауы иумӕ ӕстдӕсӕм ӕнусы фыццаг ӕмбисы лезгинтӕ ныппырх кодтой, ӕрбабастой ӕмӕ уым бынӕттон адӕмимӕ стох кодтой. Цымыдисон сырддзӕвӕн у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ къулты бӕрзӕнд ӕмӕ кӕмдӕрты хӕццӕ кӕны 43 метрмӕ, стӕй ис мидӕгӕй ссарӕн уӕттӕ дӕр ис, стӕй ма дзы уыдис дыууӕ мӕсыг, уыдон дӕр стырдӕр пырх, уӕллаг мӕсыг, уый у ростъомон мӕсыг, мӕ дӕллаг мӕсыг та кӕсы, уый та гуырдзыг мӕсыг, уымӕн полукруглый башня. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы сырддзӕвӕн тынг цымыдисон сырддзӕвӕн у, стӕй горӕтмӕ дӕр ӕввахс ӕнцонбассарӕн у ӕмӕ йӕм ӕрӕхсӕрын байдайынц нӕ горӕтӕй дӕр, стӕй хицӕн хъӕутӕй дӕр, ӕгӕрыстӕмӕй ӕддӕ бӕстӕй дӕр экскурситӕ. Ӕмӕ йӕ уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъӕуы сахуыр кӕнын хуыздӕр. Иу хотмӕ зӕгъын, тынг цымыдисон сырддзӕвӕн у. Уым бирӕ таурӕгътӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Джанис ӕгӕрыстӕмӕй хуымӕтӕджы йӕ алыварс цӕрджыты дӕр куы бафӕрсы, уӕддӕр чидӕр ӕрмӕджытӕ разгъӕлдзӕнис. Зӕгъӕм, ахӕм таурӕгъ ныззырдтой. Ну, таурӕгъ нӕу, Сыбыр хъусинаг, зӕгъгӕ, дам, уыцы фидар, дам, куы амадтой, уӕд, дам, доны былӕй, дам, мӕсыгы арӕзтад кӕм ссыдис, уырдӕм, мӕсыг нӕ, фӕлӕ фидары арӕзтад кӕм ссыдис, уырдӕм, дам, рӕхысӕй адӕм ӕрлӕудысты кусджытӕ ӕмӕ, дам, дур кӕрӕдзи къухмӕ дӕттой, афтӕмӕй, дам, ӕй арӕзтой. Цӕмӕй, дам, йӕ дурты ӕхсӕн сырӕзт ссыди кунды уидом сӕмӕй хъӕбӕрдӕр уыдаид, фидардӕр уыдаид, ӕви хедомыл хӕццӕ кодтой айчы бур. Растзӕгъгӕ, айчы бур хӕццӕ кодтой уимӕ, уымӕн мӕ нӕ уырны мӕ йӕхӕдӕг стыр арӕзтад уыди, стыр дардыл къултӕ сты мӕ уыйбӕрц кӕсджытӕ сын кӕм уыдис, уый цъус дызӕрдыггаг у. Стӕй ма, дам, зӕххы бынтыл дӕр, дам, бахизӕн ис, зӕгъгӕ. Ӕвдисгӕ дӕр нын ӕй кодтой, фӕлӕ уыцы бохизӕн ӕз хъавыдтӕн кӕддӕрджы мӕхӕй дӕр бабырыдтӕн, фӕлӕ ӕркалдис сӕ сыбырныхасӕй нӕ бохизӕн нал ис. Ныртӕккӕ нӕ хицауад йӕ хъус вӕццӕгӕн хуыздӕр ӕрдардта сырддзӕвӕнтӕм сӕлдар сырддзӕвӕн ӕвзӕрсти зӕгъӕм сӕ бафснайӕм сӕ ныссыгъдӕг кӕнӕм. Кӕй бафснайнаг сты, ныссыгъдӕг кӕнинаг сты, цӕмӕй аивдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕрӕй зыной. Дыккаг хабар та уый у, мӕ уыцы сырддзӕвӕнтӕм фидауа кувӕндоны сфӕнды арӕзтадмӕ нӕй сӕм бавналӕн, уымӕ цӕмӕй цыдӕртӕ саразай кӕнут, цыдӕртӕ скъахай, уый нӕ специалисттӕй нӕй гӕнӕн, уый нӕ закъон бар нӕ дӕтты. Уымӕн ма йӕм специалист чи нӕ у, ахӕм адӕм куы бавналой, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ пайдайы бӕсты йын зиан ӕрхӕссой ӕмӕ кӕлгӕ дӕр ныккӕна ӕмӕ уый то кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ ӕмбарӕм. Историкты хъуыдымӕ гӕсгӕ, мыггагон мӕсыг нӕу, фӕлӕ уыд ӕлдӕртты. Уыдон зӕгъынц, зӕгъгӕ уыд Ерыстау ӕлдӕртты, Сидамонты. Бынӕттон цӕрджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ та уыд Батиаты, кӕдон кӕддӕр цардысты Дменисы хъӕуы. Hoş Фидӕрттӕ, чисто фидӕрттӕ, голонтӕ уыдон уыдис махмӕ дих кӕнын, махмӕ нӕ, фӕлӕ иумӕ дих кӕнын дыууӕ хуызы. Уымӕн хицӕн мыггагон голонтӕ кӕнут мыггагон фидӕрттӕ ӕмӕ ӕлдӕртты фидӕрттӕ. Мӕнӕ мах кӕсы фидар кой кӕнӕм, уый ӕлдӕртты фидар уыдис. Мӕ иу ӕлдӕртты фидар ну сӕргӕдӕджы кой кодтой, уым кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, исджын ныртӕккӕ дӕр хӕзар уӕттӕ дӕр ис. Зынгӕ историк Гаглойты Юрий йӕ куыстытӕй иуы банысан кодта, зӕгъгӕ, фидар тынг бахъыгдард ис лекӕгты къухтӕй. Уыдон Цхинвалмӕ ӕрбабырстой ӕвддӕсӕм ӕнусы ӕмӕ йӕ басыгътой. Гӕнӕн ис ӕмӕ ныппырх уыдаид, Уырысы ӕфсад Къаратилон экспедици куы уагъта ацы ран, уӕддӕр. та ис ахӕм арӕзтад, кӕцыйы нысаны тыххӕй ахуыргӕндты хъуыдытӕ хицӕн кӕнынц. Иутӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ сын дзы уыд дон, иннӕтӕ та бӕлвырд кӕнынц, зӕгъгӕ дзы дардтой амынӕтуӕвӕг адӕмы. Ӕмӕ ды кӕй кӕсы арӕзтады кой кӕныс, уый, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, у къур, кӕсон иу сӕрӕй дӕр ахӕстӕтты дардтой сӕ къухмӕ-иу чи бахауди кӕнӕ уыди мӕсты кӕмӕ уыдысты, уый-иу ныппӕрстой, стӕй-иу ын йӕ сӕр сӕхгӕдтой. Ахӕм къоргъытӕ бирӕ фидӕртты мидӕг ис, ортӕджы ахӕм гуфтӕ дӕр ис, мӕн дӕр ма ӕндӕрӕтты уымӕ арӕзтӕдтӕ уыдысты, къоргъытӕ сӕмӕджы дардтой ахӕстӕтты. Куыд рабӕрӕг вӕййы иртасӕн куыстыты, афтӕмӕй иуыл фидардӕр арӕзтӕдтӕ сты къӕдзӕхы дурӕй ӕмӕ баззадысты абоны бонмӕ дӕр. Ацы фидарӕй донмӕ цыд зӕххы бын фӕндаг. Знагӕй уацран куы мбӕхстысты, уӕд-иу ӕнӕдон никуы уыдысты. Абоны бон, хъыгагӕн, йӕ бахизӕн дӕр нал зыны. Гуырдзыстоны гӕнӕн ис ӕмӕ уымӕн мӕ уыдон ӕстӕм азты ам куыстой, ӕвдӕм азты дӕр, ӕстӕм азты дӕр, фӕлӕ сӕ ӕрмӕг мохы-иу не рбахӕццӕ ис. Иу цалдӕр азы размӕ рауагътой чингуытӕ гуырдзиаг ӕвзагыл, кӕстӕртӕджы уырыссаг ӕвзагыл дӕр сты фыст, фӕлӕ чи ӕрмӕгджын ницы ис, уымӕ ницы информаци ис. Бӕстӕйы дӕр ис ӕртӕ-цыппар хъуыдиатджи сын ӕндӕрджы фыст ис, зӕгъгӕ, мӕнӕ хӕрун, хӕрун, ахӕм фидар у. Мӕджы йӕ горизонталный план ис, ӕви ӕндӕрджы Мӕ кӕсдӕртӕ може нывтӕ дӕр ис, уымӕн ницы информаци ис. Эмоцӕм чи зоны ӕндӕр чингуытӕн дӕр ӕмӕ дӕр рацыдис, фӕлӕ мах не рбахӕццӕ сты. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты историон факультеты лектортӕ сӕ студентты практикӕйы рӕстӕджы арӕх фӕкӕнынц ахӕм бынӕттӕм, цӕмӕй сӕ зонгӕ кӕной Ирыстоны арӕзтӕдтимӕ, сӕ историимӕ. Минскую крепость нас Табуева Нелли Георгиевна забрала студентов, вот именно моего курса, мы тогда были второго-третьего курса, это она в качестве вот практики для нас устроила выездной. Ну и мы каждый день туда на автобусе ездили, там копали. Мы копали именно перед башней. Мы раскопали, там была вот мелкая-мелкая кладка камней. Может, это была брусчатка или что-то такое, может, осыпалась там стена. Мы это аккуратно все извлекали и каждый день туда приезжали. Мы продолжали копать, и когда мы начали обнаруживать кое-какие вещи, мой однокурсник один, он обнаружил горловину от кувшина, именно с ручкой цельной такой, то мы уже поняли, что здесь уже что-то будет сейчас интересное. Мы продолжали копать, но, к сожалению, нам пришлось свернуть раскопки, потому что нам дали понять, что здесь сейчас, если мы будем полномасштабные раскопки проводить, у нас как бы нет на это все финансирования, это же в рамках просто выездной лекции как бы было, ознакомительной. Поэтому мы решили законсервировать данный раскоп и продолжим его как-нибудь в далеком будущем, когда у нас будет уже полностью вот финансирование и все необходимое для того, чтобы там начать работать. И мы единственное, что нашли, это пару кусочков керамики. Опять-таки мы снимали только дерновый слой. То есть если уже на стадии дернового слоя что-то попадается, значит глубже еще что-то будет гораздо интереснее. Вот. И на стадии этого дернового слоя, то есть когда вот снимаешь только траву, нам пришлось и прервать раскоп в связи с этими вот обстоятельствами. Арӕзтад ӕрцыд дзӕллаг уавӕрмӕ, хъӕуы йӕм хъусдард аздахын. Уый у нӕ истори ӕмӕ йӕ хъӕуы хъахъхъӕнын. Ууыл нӕ бон алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.